Learn spoken English easily. Bueno, bienvenidos todos. Aquí vamos a aprender inglés fácilmente. Nos vamos a concentrar en los sonidos. Sí, porque a veces uno cree que es el sonido, pero no. Entonces, la L en inglés, la lengua arriba, y la ER así en el medio, y luego la N. Learn spoken. Entonces las O en inglés son unas OU. Sí, son parte de una sílaba. Entonces, ¿cuándo suenan distintas? Cuando solo hay una O en medio de consonantes. Entonces ahí no es OU, ¿ok? Entonces aquí, por ejemplo, learn. Así, sostienen el sonido. Learn. Exagérenle, porque recuerden que ustedes tienen que memorizar. Learn. Y la R se redondean los labios. Comienzan con la punta de la lengua, aquí, en la parte de arriba, la y luego le ponen y luego la learn spoken. Entonces la O cuando hay más vocales en esa palabra suena OU, ¿ok? Entonces es spoken. Se comienza con O, termina con U. Spoken. Learn spoken English. Ahí miren, es English. Los dos sonidos son la I del español cortito. Así, English. Learn spoken English. Fácil. Learn spoken English. Y luego aquí viene la I larga. Y esa es sonriendo. Y aquí las S en medio de vocales se convierten en Z's. Oigan la vibración. Y esa es una I corta, y luego la de li es larga. Easily. Learn spoken English easily. Ahí está, miren, qué fácil. Bueno, miren, como acá es para que ustedes aprendan los sonidos, porque si ustedes están en Estados Unidos o en Guatemala y están tratando de trabajar en un call center y ustedes dicen, yo entiendo inglés, y llegan allá y entonces le va a decir el que entrevista, va a decir, say what now, man, say what now. Entonces, ok, hay que entrenar el oído. Learn spoken English easily with Louis. That's me, yeah. No, miren, no. Y aquí solo hay una O, pero ¿por qué se pronuncia OU también? Porque solo hay una consonante. Entonces, cuando la O es la única vocal y hay más de dos consonantes, ahí se pronuncia de otra forma, que ahí lo vamos a ver más adelante. Pero aquí no es no, como en español, no, porque es español, no, es no. Bueno, oigan la diferencia, en español uno dice no, y en inglés uno dice no. No, no. ¿Ok? Y luego tenemos la A, pero la A del inglés es A, como las cabras. Así. Cuando anden en la calle, practíquenlo, y la gente cuando les diga, ¿qué está haciendo? Aprendiendo inglés. Entonces, miren, pues la A del español no existe en inglés. No. En inglés se escribe igual que la A del español, pero se pronuncia A.
Miren, es una con una como que cuando uno está diciendo le apretan ahí el pescuezo. Grammar. Ok, with la TH, with la lengua. No la tienen que sacar, la pueden poner atrásito de los dientes. With. No es with, no es S, no es S, no, es with. Ok, so, grammar with Luis. Soy yo. Hola a todos. Bueno, y luego tenemos un sonido en inglés que ustedes tienen que aprender a dominar, si no van a hablar inglés. Ese sonido no existe en español, pero ustedes saben hacerlo. Por ejemplo, cuando ustedes están en su rollo haciendo cualquier cosa y les habla su mamá a alguien, ustedes dicen sale de aquí del diafragma. Vean, no se mueve nada en la boca. Bueno, ese sonido se llama schwa y es el sonido más importante del idioma inglés para que ustedes aprendan inglés, porque si ustedes no aprenden a poner ese sonido en las palabras, entonces nadie les va a entender. ¿Y dónde se pone el schwa? Pues se ponen palabras que no llevan estrés, o sea, que son palabras que no tienen relevancia, ¿verdad? Por ejemplo, aquí learn tiene relevancia porque es aprender. Learn spoken. Entonces miren, spoke, ahí va el énfasis, y can, pues la parte esa spoken ya no hay que ponerle énfasis porque no tiene relevancia. Entonces ahí se pone un schwa. Learn spoken English. Miren ese English. Easily. No grammar with Luis. From. Chapin. Trebolero. Aquí, ¿por qué pronuncio trebolero? Porque estamos usando la fonética inglesa. Entonces hay gente que, por ejemplo, se pone sus moños y dice, cuando yo hablo inglés, yo soy de Guatemala, ahí pueden ver la bandera de Guatemala, miren, ahí está, aquí de este lado está ahí. Y yo digo Guatemala, y la gente dice, ay, mira vos, se pronuncia Guatemala porque es nombre propio. Yo estoy hablando en inglés, pues estoy usando fonética inglesa. Obviamente esta gente no habla inglés, y si lo habla probablemente no lo hable muy bien, pero ustedes tienen que aprenderlo a hablar bien, porque si quieren trabajo, pues, o quieren que les entiendan en Estados Unidos, y si no, cada vez que se aparezcan en un lugar les van a decir, say what now, whatchamacallit boy, say what now, y ustedes no quieren que les digan eso. Bueno, entonces miren, learn spoken English easily, no grammar, with Luis. From chapin. Miren, ¿oyeron la A? Chapin. Y la P en inglés es es un puff. Chapin. No vayan a decir chapin, no es español, es chapin. Bo es una B, trebolero. YouTube, miren, channel, es una A, channel. Alright, so learn spoken English easily, no grammar, with Luis from Chapin, trebolero, YouTube channel. Ahí está, eso es todo. ¿Qué les pareció? Bueno, miren, tienen que practicarlo. Entonces ya cuando lo practican se va a hacer fácil, ¿verdad? Van a decir, learn spoken English easily, no grammar,
with Luis from Chapin Trebolero YouTube channel. Suscríbanse.